Mis sa arvad, kas lilled looduses võrdlevad ennast teistega? Et siuke keskmine lilleaos Eestis. Ja siis on nagu siuke rukkilill ja vaatab karikakart ja mõtleb, et vau nagu. Sind on palju. Sa oled valge. Kuradi nõme, et ma siuke sinine olen. Tahaks ka olla sinu moodi. Nüüd kujutad ette, et nagu rukkilill hakkab mängima karikakart. Või siis ma ei tea, nurmenukk on siuke, et kuule ma ei taha nurmenukk olla. Ma tahaks olla karikakar, ma ei taha kevadel õitsema hakata. Ma tahan ka olla valge ja pikk ja puha ja. Või siis, kas sa kujutad nüüd ette, et näiteks loomad looduses? Ma ei tea, et võtame näiteks parveahvenaid, et nad saavad lihtsalt seal kusagil kokku ja siis nad hakkavad võrdlema, et kuule vaata, sul soomus läigib rohkem kui mul. Vaata, sa oled siuke parajalt priske, eks ju. Ja vaata, sina oled nagu liiga priske. Kuule, aga sa oled nagu ikkagi oma vanuse kohta väikse võitu. Naljakas on see, et loomad elavad, loodus elab, loodus on. Kõigel on looduses oma koht. Naljakas on nagu see, et meil inimestena läheb see nagu kogu aeg meelest ära. Ja me kipume võrdlema, me kipume valeks tegema erinevust ja pidama seda puuduseks ja endiselt ikka veel Eestis on meil mingisugune printsiip, et liiga pikk vili tuleb kuidagi maha trampida või ära lõigata ja siis liiga lühike vili tuleb kuidagi välja kiskuda ja et see on mingisugune norm ja standard, mis tegelikult mitte kellelegi ei sobi, mitte keegi ei vasta sellele normile ja see norm ja standard muutub kogu aeg, sarnaselt naiste iluideaalile. Sul ei ole võimalik mitte kunagi sellele vastata ja mitte keegi loomulikult ei vastagi sellele. Nüüd, mis siis saaks? Mis päriselt saaks? Kui sa lõpetaksid kas või lühikeseks ajaks enda võrdlemise? Mis muutuks? Mida sa siis valiksid, mida sa teeksid? Milline sa oleksid? Millega saaksid sina rikastada seda maailma? Ja mis väärtust see võiks luua? Kuidas see võiks teisi inspireerida? Ja millise vabaduse võiks see sulle endaga kaasa tuua?